Sal kisa sring srok tongmani yagulo achomsa kwrak salo Jatrapur thana police phang sal sai kotorma kotorma sidi buphang tanwi pai rwbaikha. Kwpal bui tonglaibaikha sidi hukbar khainairok, tamni hwnba sidi tabuk khum nasama jora, o jorao no thangwi tanwi khibaikha sidi buphang. Patimung rwksawi sawi mankha, Jatrapur thana police ni thani o huijak koktwma phaikha. O huijak koktwma rwksawi no OC Subodho Debnath sakha, horni jorao bongni thani o huijak koktwma phaikha tei joto jogalaimung pai phung achiri chiri no je thani o sidi buphang kaijak hwnwi sawi mankha, aro thangwi sogwi laikha. Kathalia block ni bising khopjak Tholibari village bolong bising Gamaisora tei Ulukhola Tiprasa kami amchai bolong bisingo thangwi nugwi kha kwbangma mwkra kwra sidi buphang kaijak kotorma kotorma. Aro thangwino amchai kitingwi sidi kaijak tanwi khibaikha. OC Subodho Debnath sakha, sidi buphang tanthani o bini logio tongo Police Inspector Arup Debbarma khobwi kubuni police tangphang tei First Battalion TSR Brindia tei SPO jowan rok bo haino bini logio tongo. Obo hai nai rwtwkmung tei sidi buphang tanmung phainai salo bo choyawi tongnai hwnwi sakha. কিসের জন্য গাছ কেটে? আমার কাছে ভোররাত্রে খবর আসে, গামাছড়া এডিসি ভিলেজের উলুখোলা গ্রামে পাশের জঙ্গল এলাকাতে অবৈধভাবে গাঁজা চাষ করা হয়েছে। এই খবরের ভিত্তিতে আজকে সকালবেলা আমরা প্রোগ্রাম করি এবং আনুমানিক 11:30টা নাগাদে আমি আমার থানার ইন্সপেক্টর অরূপ দেববর্মা, সাব ইন্সপেক্টর অমর কিশোর দেববর্মা, ফার্স্ট ব্যাটালিয়নের টিএসআর স্টাফ, আমাদের DIB staff, women staff, সবাই মিলে আমরা বেরিয়ে পড়ি। এখন মোটামুটি অনেক জঙ্গল এলাকাতে এসেছি। ওই এলাকাতে উলুখোলা গ্রামে ছড়ার একদম পাশে জঙ্গলের মধ্যে প্রচুর পরিমাণে গাঁজা প্ল্যান্টেশন করা হয়েছে এবং আমরা সবাই মিলে এই গাঁজা প্ল্যান্টেশন সম্পূর্ণভাবে ধ্বংস করি। এখানে আমার কাছে মনে হচ্ছে আনুমানিক 75,000 গাঁজা প্ল্যান্ট করা হয়েছিল এবং সবগুলো আমরা ধ্বংস করেছি। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে আমরা প্রায় প্রতি সপ্তাহেই আমরা গাঁজা প্ল্যান্ট ধ্বংস করে যাচ্ছি। যেখানে যেখানে খবর আসবে, আমরা গাঁজা প্ল্যান্ট এবার সম্পূর্ণ ধ্বংস করব। এই আমাদের অথরিটিরও এই ইচ্ছা, অথরিটির আদেশ মূলে আমাদের DG sir, DG in sir এবং আমাদের এসপি জগদীশ রেড্ডি স্যার প্রত্যেকে এটা চাইছেন এবং আমরাও, আমরা সবাই সিরিয়াসলি গাঁজা প্ল্যান্টেশনে নেমে পড়েছি। Thank you. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kaisa kokduk number 8575827871.